Hodai daily vlogging pai thakibo, skip nokorina sai thakibi. Hello viewers, good morning. Welcome to our YouTube channel. To aji bishi din pichete video ekta loi kena ahi ase. Family khan Kohima ja pichete moi ekta duita video halise na ki, etu pichete moi video bi hala nai. Takhan nathaka para moi bi alsi hoi jaise na, vlogging kuribole bi interesting nathaka hoise. To etia to moikhan ghor te kun kun thakise koile, Miko aru moi thakise. Miko yate ase sabi. Miko. Miko. To morning morning tai bi enika ase. Moi thakile ghor te thakibo, nathakile tai aunty la ghor te nijor te jai jai dia to. Tai jani jaise na, moi kam jai ase koile tai bi dorwaja bon kuri ase koile tai jani jai. To sida tai aunty la ghor la rasta te jai jai. Aru moi la gari la awaz paise koile to ahi jabo na, nijor ahi jai tai. To chalo, bishi deri nokorina video start kuribo. Aji to moi jai ase maiki khan ke log kuribole Kohima te. To jai na ek din dui din buhibo. Etu piche tahan ke wapas Dimapur te loi na ahibo na. To moi aji bhara bi paise. Ena kuri na load kuribo. Poila Saturday bazar jabo aru kote kote jabo apni khan ke bi share kuribo. Aru piche te thore jabo, maiki bacha khan la osor te jabo. To jai kena apni khan ke bi share kuribo, tahan kineka buhi ase, kineka enjoy kuri ase na. To chalo, etia Miko, apni dui din tin din to ekla thakibi de aunty la ghor te. To tai ke ekla chari na jabo, morom bi ase, hoile bi upai nai. Moi jai kena bacha khan, maiki khan bi loi kena ahibo lagi ase, school bi khuli bole ase na. To Miko ke ekla he chari na jabo. To etia moi ready kuri kena ulabole kuribo. Miko, ahibi. Chalo. Etia moi ghor para ulai jaise. Etia jai ase moi Saturday bazar na. Hoile bi shortcut para hanging bridge osor te jabo. Saman yate eman bishi nai koise. Ekta duita thakibo pare, nathakibo pare. To tate para ena jai kena etu piche te dusra jaga te jabole ase. To chalo. To gari to moi yate park kuri dise. Yate ase hanging bridge. Moi yate para cross kuribo etia. Etia to nodi la pani bi komti ase sabi. Tate gari bi ekta dhulai ase. Pani nagira hoise olop din na. Pani eman komti hoise de nodi la to. Sabi. Aro truck tate nodi te namai na dhulai ase. Chalo, Kohima phale aji to pani giribo na nai. Aro rasta bi kinika ase. Bypass te to pathai thakise hunise. 10 mile te bi jabole di ase. Old KMC dumping area te rasta biya howa para. Na ja piche te janibo. To etia jabo, etia bazar te jabo. Kinika saman loise na loa nai sabo. Etia to moi Saturday bazar na. 7 mile tate para saman olop uthai kena ahise. Etia sabi yate ghas la niche te enia rukhi ase. Etia moi Newland to napunchibo hoile bi thik bosti la nam bi najane. Olop age te etu tik bagan phale na tate jabole ase etia. Tate para olop uthabo koise. Aro piche te ahi kena etu jaga para olop uthabo. Ena kurina sida Kohima karne ulabo. To jai kena etia tate para load kuri kena ahibo. Welcome to Neoga, it's 1919. Wow. Neoga bosti par kuri kena ahise. Etu rasta etu side para ahise. To etia jai kena tate side te lobo. Uthabole saman khan na. Yate para jaile bi Kohima to osor ase koi. Ralang side para 10 mile phale ulabole na. To etia Neoga bosti bi eman sundor de. Upar to ahina birabo lage. To etu bosti par kuri na ahise, moi ekdom last phale ase etia. To jai na saman to uthabo. Ki kinika kiman ta loise sabo. Hoile bi moikhan upai nai. Etia jabo rasta to. Kohima na. Yate jaise koile bi bhal ase, hoile bi yate ekbar bi bira nai. Etu karne yate na jai na moikhan eni Chumu side para jai jabo. Etia moikhan saman khan load kuri na return jai ase. To etu gate te ki likhi kena ase sabi. Puri bole to pare hoile bi, matlab meaning tu ki ase kobo na pare. Likha to eman sundor para likhi kena ase. To moikhan etia jabo, jai na age te saman uthabo ena kurina sida ulabo Kohima te. Etia moikhan thik Chukja te punchise. Aro thik Pikrima par punchile pani bi olop olop giri thakise. To ephale to etia pani to gira nai. Ephale to ekdom gorom di ase. Eneka ase Kohima la weather na. Ekta jaga te pani giribo, ekta jaga te nagiribo. To etia sida Kohima te log kuribo jai na. Rasta te video loa nai moikhan. Olop taratari ulai jai para. Asol to Newland side para ulabole deri hoi jaise na. New Auto side para ulabole deri hoise. To etia yate moikhan pisap kuribole rukhisile. To etia kunba jaise pisap kuribole. Etu piche te ulabo. Etia thik Chukja te ase moikhan. Tate Zutsa village likhi na ase. To cholo. Naga Bazar punchise aru yate nama ase etia. Thik yate ase sabi. Oh, to upor te highway ase. Kohima la building khan sabi. To thik yate hi nama ase etia. To etia moi finally punchise Dikhi la ghor te. Bacha khan sabi. Yate Arvin ase. Yate baby, tai duijon bishi miss kurise koise naki na? Moi ke miss kurise? Miss kurise. Dukan jat moi ke rukhi thakise. Moi ke rukhi thakise na? To moi to etia aru najabo. Ama ke loi kena jabo. Rati hoise, rati te ahibo ama. Hoi, ama rati te ahibo na? Hoi. Apni tai bhoi nakhai, phone to light julai kena ahibo. Ama ro? Hoi. Hoi. To piche te moikhan ki logote Dimapur jabo? Kali porson na? Ha? Kali bi ghor te jabo aru ahibo, ghor te jabo aru ahibo. Hoi, aru Arjun bi jabo na? To etia moikhan rest kuri thakibo na? Hoi, ghumai bi thakibo. Thik ase. To etia Kohima la weather to na ekdam moja ase de, sabi. Pani bi olop olop girise. Aro clouds bi dark hoina pani giribo nisina na. Enika ase. Na, baby, pani giribo na? Hoi, pani giribo. To, ete Arvin, ete moikhan rukhi ase. Ama to etu rasta te ahibole ase na? Hoi. Etu rasta para ahibo na? Hoi, etu rasta para bishi ahibole ase. Hoi. To, ama to ahibole rati hobo. Moikhan eni ghor bitor te rukhi thakibo na? Hoi, hoi. Aro bhat khai kena phot ghumai jabo, aro ama ahibo, tai bi ghumai jabo. Hoi. Aro moikhan dikhibo, ama ahi jabo. Hoi. Ama jaldi ahibo na? Sabi, etu step te enika uthibo lage. Kile didi khan la room yate ase, bitor te. To step enika up down kurile to exercise hoi jai de. Na, baby? Aro yate niche te nodi khula bi moi dikhaise. Yahan mein jane se seedha phew niche. Baby, yate eman nabirabi de, risk ase na? Hoi, moikhan yate na. Na, moikhan na, phone ahi jabo na. Kote bi jai kena na, moikhan na, ghor te ahi jabo. Kiba kibi sobji kinibo, takot ahibo na. Oh, phone ahise koile sobji kinibo jai kena? Aru takot bi ahibo khai na. Khai kena na? Aru takot bi ahibo. Oh, aru moi apni nisina dangor hobo. Hoi, Arvin bi dangor hoi ase na? Hoi. Cholo. Acha, etia moikhan Bahar te rukhi thakibo. Bahar te narukhibo. Cholo, moikhan room te jai jabo, ahibi. Etu na, etia to moikhan family vlog to kali para halibo. Aji to moi Dimapur para ahise, etia punchise, maiki bi yate nai, maiki rati phale ahibo na. Hospital te ase ama. To moikhan rati te log kuribo. Ama aha piche te na, ama ke. Ama ke log kuribo. To aji la video moikhan yate end kuribo. Next video para start hobo family vlogging. Etia to moikhan ki logote hoise family. 2 din 3 din buhibo, etu piche te ki logote Dimapur wapas jabole ase. Etu karne apni khan etia hodai daily vlogging pai thakibo. Skip nokurina sai thakibi. To apni khan bi etu video last tak sa karne bishi thanks ase, aru ena support morom di thakibi. Channel te notun ase koile morom para subscribe kuri dibi na. Hoi. To chalo, bye bye.